Lingkungan masyarakat yang kurang sadar akan bahaya dan penyebaran penyakit tuberkulosis atau TBC menggerakkan sosok Ike Nimah Tatimu, seorang ibu asal Kelurahan Warakas, Kecamatan Tanjung Priok, Jakarta Utara, untuk aktif melakukan aksi edukasi pada lingkungannya. Melalui pembinaan yang dilakukan oleh Puskesmas Warakas, Ike ikut mendalami pengetahuan akan bahaya, cara pencegahan, hingga penanganan penyakit tuberkulosis. Sejak tahun 2014, pengetahuan tersebut kemudian ia bagikan lewat berbagai kegiatan sosialisasi ke rumah-rumah warga, perorangan, kelompok majelis taklim, penyuluhan, hingga di sebuah kegiatan senam bersama. Pertama tergerak itu karena tetangga saya meninggal sakit itu. Dan saya sendiri sebenarnya belum tahu penularan TB itu seperti apa. Nah, pas sudah saya diutus dari Puskes menjadi kader TB, baru saya mengerti penularan TB seperti itu rupanya. Berarti bukan sakit guna-guna. Kalau dulu saya mengatakan sakit itu, karena di dalam rumah hampir semua terkena. Nah itu jadi saya tergeraknya karena tetangga. Ike tidak hanya melakukan kegiatan sosialisasi dengan membagikan brosur dan diskusi bersama warga. Ia juga rajin membagikan pot dahak dan mengambil sampel dahak warga yang sedang terjangkit batuk untuk diidentifikasi ke puskesmas terdekat. Jika warga positif mengalami tuberkulosis, Ike akan melakukan pendampingan, terutama pengawasan dalam mengkonsumsi obat hingga warga tersebut pulih total. Ternyata positif. Nah, saya pendampingan sampai sembuh. Nah, kalau udah sembuh ini saya senang sekali. Mungkin yang si pasien mah nggak terlalu bahagia. Saya mah lebih bahagia. Lebih senang saya malah mereka sembuh. Kalau bisa saya harus apa gitu kan, kayak gitu. Harapan saya untuk masyarakat, semoga masyarakat ini lebih mengerti ya tentang penularan TB dan sebuah bisa menjaga etika-etika batuk TB, batuk-batuk itu etikanya harus memakai etika. Nah, kalau bisa ya perilaku hidup bersih sehat, yang itu terutama. Dengan membagikan pengetahuan, tenaga hingga melakukan pendampingan pada pengidap TBC, Ike menjadi salah satu pejuang dalam memberantas bahaya penyakit tuberkulosis dan meminimalisir peningkatan angka kasus tuberkulosis di lingkungannya. Priscilia Claudia, Yoga Pratama, DAI TV.